Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo Kamrul Jamal mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 1500 bokol yaba tablet. Paithago nokni nokphang Kamrul Jamalno arrest khlaikha Jatrapur thanani police. Haste haphang phekmungni yakni kagrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba aboni mungsa pherlaimung nukjakya. Salbrumno teibo kwbangma marini phekmungni manwi khwnwi manjakmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai kwrak salo Jatrapur thana amchaio manjakha kwbangma marini bokol yaba tablet. Patimungno twiwi Jatrapur thanani OC Krishna Kanto Bardhan sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sogwijak tongmani. A koktwma mankha hinkhe no Jatrapur thanani police BSF rokno logio twlangwi Kamrul Jamal mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaikha. Raid khlaiwi kaisa packet bisingo manjakha 1500 bokol yaba tablet. Aboni yagulo Kamrul Jamalno arrest khlaikha police. Paithago bini mungwi NDPS tei kwrwngo khlaijakha FIR. 27/10/2025 আমরা দুপুর বেলার দিকে একটা খবর আসে যে নিদয়া গাঙ্কুল এরিয়াতে এখানে কামরুল জামাল এর বাড়িতে কিছু ইয়াবা ট্যাবলেট মজুত আছে এবং এগুলা তারা বাংলাদেশে পার করবে, এমন একটা খবর আসে। সাথে সাথে এই খবরের ভিত্তিতে আমাদের থানার প্রীতম দত্ত, আরও অফিসার্স, এএসআই তপন দেবনাথ এবং আরও কনস্টেবল এবং টিএসআর পার্সোনেল আমরা যাওয়ার সময় আমরা বিএসএফকেও সাথে নিয়ে যাই এবং সেই খবরটা আবার বিএসএফের কাছেও ছিল। তাদের সাথে যোগাযোগ করার সাথে আমরা জানতে পারি তাদের কাছেও সেই খবরটা আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ঘটনাস্থলে যাই এবং বাড়ি কর্ডন করি এবং আমরা বাড়িটা একদম আইনগতভাবে, আইন মোতাবেক আমরা সার্চ করি। সার্চ করার ফলে আমরা বাড়ি থেকে প্রায় 1500 ইয়াবা ট্যাবলেট আমরা মানে রিকভারি করি। তার পজিশন থেকে আমরা এগুলো সিজ করি এবং তাকে আমরা ধরতে সক্ষম হচ্ছি এবং এই বিষয়ে আমরা তার বিরুদ্ধে, কামরুল জামালের বিরুদ্ধে আমরা একটা এনডিপিএস মামলা নিছি এবং এই মামলায় বা এই কাজে আর কে কে জড়িত থাকতে পারে, হ্যাঁ, এবং মালগুলা কোথায় থেকে আসবে এবং কোথায় বিক্রি করবে, টোটাল বিষয়টা আমরা ওই সত্যটা উদ্ঘাটনের জন্য আমরা ইনভেস্টিগেশন চলছে এবং আগামী দিনেও আমরা এই ধরনের অভিযান জারি থাকবে এবং এর আগেও আমরা অভিযান করেছি এবং সফলতা পেয়েছি। তাকে আটক করছেন? হ্যাঁ, আমরা যে কামরুল জামাল, বাবার নাম ফরিদ মিয়া, বাড়ি নিদয়া গাঙ্কুল, তাকে আমরা এই মামলায় অ্যারেস্ট করছি। Yang tei khaksa phaising hinkhe patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salo bo abo hai saktharmungno harjaknai hinwi sakha Jatrapur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.